Mba'éichapa pende ka'aru? Che ha'e temimbo'e Juan Carlos Javier Aquino Martínez. Aju ohechauka peẽme che tembiapo. Ahechakáta peẽ mba'éichapa ojejapo pajaguamaka. Pearã ñande ñaikotevẽ mandi'o un kilo, un kilo ñaikotevẽ mandi'o, upéi ñaikotevẽ aĩ so'o ku'i quinientos gramos, oikuaa chupe. Upéi ñaikotevẽma ñande cebollita, harina, ajo, peteĩ teĩ oikuaa chupe, upéi ñaikotevẽ aĩ comino, Orégano, opcional. Péa nde oikuaa chupe nde oipota, upéicha ñaime hag̃ua nde o de acuerdo al paladar de la gente ja'e chupe ja. Héẽ, antes que che resarái, juky, juky la ifalta ñande hína, sí o sí ñande ñamoĩva. Ko'ág̃a ñamoĩta ñande so'o ku'i la mbo'erúpe, katu hag̃ua opupu ñande mientras que jaipiro la ñanemandi'o. Ñande ñamoĩ chupe péicha mbe'ekatúnte péicha. Péa. Bueno, ñamoĩta chupe la ajo ha ñande mbayrupe. Ñamoĩta chupe la ajo ha la comino. Ñamoĩta chupe la ajo. La comino. Ha jajata chupe ha'eño toñekosina. Katu hag̃ua la jagarra chupe gusto, mira. Entonces ñande jaha jaipiro la ñane mandi'o. Ñande mandi'o, ñamoĩta pe hag̃ua la Ñande so'o ku'i. Ñande mandi'o. Ñande ñambojoapáma la ñande ingrediente. Ñamoĩta chupe la orégano. Jaitýta chupe michĩmi harina. Harina péicha hi'ári. Ñande por dentro ojepega, oñepyrũ la mole. Mañana che tembiapo hína. La ñande pañamamaka hína. Sí. La linda. Bueno, la ñande resultado la jajapopa la pajaguamaka. Terei osẽ ñande terei. Nohẽpáma la ingrediente pa mba'e ñaikotevẽ. Amombe'u mba'éicha la ojejapo la ojeelabora umíva. Pe ñambochyryry, upéi jareko ko la iresultado. Ko'ã la hemby aína katu hag̃uáicha upéva ñambochyryry la peẽ pe pende odependeháicha. Ha ko'ág̃a che tembiapo. Ára aguyje peẽ.